Kama lah Bang Acin. Baputa-puta mancari nak sobok. Di ma lah? Ko di Padang Balang awak malah tibo awak Padang Balang. Kadai makan, singgah kadai makan nan talua. Singgah kadai makan, lapa paruik se. Alah, Pak. Mancari karajo, raso lah sabulan lah karajo, Bang, nganggur. Raso sabulan mancari karajo. Biaso ado duduak siko, kadai Siin, Pak, kadai Dapur Hidayah, Padang Balang ko. Jadi siko awaknyo kalau mancari awak, siko lah. Karajo tu cari karajo, buah pado awak. Ayo, Pak, awak. Awak mananyo karajo, siko urang dak ado lo, urang makan, tengok. Ini mereka tu. Ayolah. Karajo tu pado awak, karajo cari, ya? Kadai Siin tu urang awak ko, urang awak Bukittinggi. Ya. Alangkah, alangkah, alangkah jauah. Itulah. Sajak pagi ko, awak pai ko. Iyo. Alun ado urang banyak karajo. Tambahan ko, keadaan. Kalau bagi awak, karajo ko, nak tadi carinyo, siapo yang, kalau bagi awak, karajo ko, nak tadi carinyo, siapo yang tuo pado awak. Iyo, iyo, batua, batua. Alun ado, alun ado. Iyo. Iyo. Iyolah. Kalau di kampuang banyak karajo, tapi, iyo, piti indak ado. Piti indak ado. Karajo tu pagi atau sampai tangah malam ado karajo. Piti indak ado. Siapa yang mangaji awak? Siapa yang mangaji awak? Iyo. Kalau dari urang tu nak karajo, paniang awak nyo, rumah ko bayia. Gaji makan bayia. Iyo, iyo. Ko kadai urang awak? Kadai urang awak, ko Siin namonyo, ko urang Bukittinggi. Iyo. Kalau nan apo ko, ko ibu ko, ko urang awak, ko urang Tiku nyo. Tiku. Ko Tiku, lah lamo Malaysia ko, ko. Iyo. Iyo, nah, lah, nah, tu lah. Iyo. Oh, aku kadai urang awak, ndak tahu aja lalu juo, ndak tahu doh. Nah, kadai urang awak. Kadai urang awak. Siko ko tahu, kalau nak minum pagi, wak siko cukuik ko, ko. Oh, pagi roti canai ado. Iyo. Lontong pecel ada. Lontong pecel ado. Oh, gado-gado mah, yo? Iyo, gado-gado. Iko, iko, iyo. Cindua, cindua ado lah, cindua. Cindua, cindua. Cindua bonai, cindua bonai, yo. Ayo, yo. Jadi, wah, ayo, tagak. Iyolah, bisa pagi sampai nasi. Yo, sabuiklah ka kawan-kawan, kalau ado kan kawan ka minum kan, yo, pailah ka sini tu lah, yo, di apo tu, di apo, di Simpang Padang Malang, yo. Padang Malang. Ka apo, yo, apo, Simpang Ampek, yo. Pasar Malam. Pasar Malam, yo. Iyo. Tampeknyo dari Mamak Rusli. Iyo. Iyo. Di tapi jalan ka aia tu, di Taman Pelangi. Tu di sinan mamak tu Harapan Peti. Tu kadai urang Kuantan tu, bininyo urang awak. Oh, iyo. Bininyo urang Kuantan, itu urang awak, urang Kuantan tu. Kadai Harapan, anu, Mirza. Mirza, Sultan Mirza namonyo. Mirza. Itu ado Harapan Baru, pakai kacang baka. Kacang baka apo yo? Itu. Pagi-pagi tu, oh, rami san tu. Iyo. Kadang kalau hari Sabtu, hari Minggu kan, antri tu. Iyo. Mulai ibadah tu, apo ado, kampuang. Oh, iyo. Iyo, tabuka sagalo deh. Tabuka sagalo tu. Iyo. Yo, kan kawasan kampuang kali, ya. Iyo. Banyak barang buka, eh, kok. Oh, kedai ni. Malam lah, pukul 10, pukul 12. Kaji rundiang malam? Iyo, ado nasi. Paneh-paneh malam ado juo. Dari pagi, pagi cuci canai. Cuci canai. Lontong apo, gado-gado. Gado-gado, lontong gulai, lontong pisang. Ah, tu. Tangah hari samuanyo nasi. Samuanyo nasi pulo. Mantap, mantap, mantap. Sakampuang, ah. Iyo. Ah, nanti sasudah ko, ambo bawa lo Firdaus minum pagi ka tampek siapo ko, Sutan Mirza ko. Sutan Mirza. Ah, Balai Kopi namonyo. Ah, bawa lo sinan ka pagi. Oke, oke. Mantap.